Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 10 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. De minis ti dan Lasanble bomaten pour reponn kestyon irzan sorti kot bann manm. Sa sete Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers e Minis pour Lagrikiltir. Minis ki responsab pour Finans in prezid en miting komite dirzans pour rod solisyon pour sitiasyon ekonomik dan pei. Prezidan Wavel Ramkalawan i fer dyalog avek bann etidyan ki ekspekte kontinyen zot letid lo nivo liniversite e in asir zot ki zot pou ale osito posib. Lakonpannyen konstriksyon Vijay in konmans prosedir pour li fermen. Aletranze, en zofisye senior dan Departman Lazistis Ameriken in demisyonnen apre ki Attorney Zeneral in les prosekiter fer lanket dan alegasyon iregilarite dan eleksyon prezidansyel. Nou al lo bann detay aprezan. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers in dir dan Lasanble Nasyonal ki bann teknisyen pe kontinyelman evalye sitiasyon ekonomik e ki mezir pou met an plas pour adres bann defi e stabiliz lekonomi. Minis Nadir Hassan ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon Sebastien Pillay lo vre sitiasyon ekonomik pei, nouvo stratezi gouvernman pour adres sa sitiasyon e negosyasyon pour lasistans avek lezot pei. I dir ki priyorite gouvernman dan limedya se pour stabiliz sitiasyon ekonomik pour anpes plis lenpak lo to lenflasyon e ki pandan lazournen ozordi, plizyer rankont o nivo in fer pour zisteman diskit bann aksyon an avan ki apre pou anmenn dan en rankont ekstraordiner Konsey Minis demen. Mon ti a osi kontan enform sa Lasanble ki nou an kontak avek Fon Monneter Enternasyonal pour diskit en nouvo progranm reform ekonomik ki pou ed nou dan sa kriz ki nou war nou ladan. Nou pou diskit ek IMF bann kondisyon ki atase ek okenn progranm ki gouvernman i pran ek IMF. I enportan ki nou osi konpran son lenpak lo nou popilasyon. A tou moman, lentere nou pep i reste primordyal dan okenn desizyon ki ganny pran. Gouvernman in osi konmans en konversasyon avek bann pei zanmi pour regarde ki led nou kapab gannyen e a se moman nou pe esper en larepons. Parey zot okouran, nouvo Minis Zafer Etranzer i ankor dan karantenn e konman i pran lofis semenn prosenn, Minister Finans ansanm avek Zafer Etranzer pe al entansifye negosyasyon avek bann pei zanmi pour ganny bann led apropriye. Mon pe antisipe pour retourn dan Lasanble pour donn plis detay lo bann mezir spesifik ki pou ganny pran konman tousala i a ganny finalize. Pour konklir, mon le ranforsi avek sa Lasanble e lepep Seselwa ki nou sitiasyon ekonomik i vreman grav. Nou kontinyen dan en sitiasyon kot reveni pei i vreman ba konpare ek demann deviz etranzer ki nou annan. An vi sa sitiasyon, mon lans en lapel ek tou Seselwa pour solider e parey Gouverner Labank Santral in demann nou, annou pran nou responsabilite e redwir bann konsomasyon ki pa esansyel. Enn bann baz ki sa gouvernman ki la ozordi la ti campaign lo la, sete ki zot pou fer desann pri lavi ler zot vin o pouvwar. So, sey klarifye avek nou si zot annan nouvo polisi regarding sitiasyon pri lavi ki zot pou fer lo sa size. Nou bezwen get priyorite. Ki nou war la, se ki nou exchange rate i eleman ki afekte pri lavi plis, e nou war pour dir i annan en depresyasyon dan exchange rate, e sa ki pe fer sa lenpak imedya. So, lo kote priyorite, se ki nou bezwen stabiliz sa sitiasyon. E apre, ler sitiasyon stabilize, e nou war pour dir ki sitiasyon pandemik COVID-19 i pe amelyore, i annan bann lezot polisi ki kapab vin an plas. Eski dan sa nouvo stratezi ki nou pe vin avek, nou pou annan okenn sitiasyon kot nou pou al ver annan koupir saler oubyen pou annan okenn sanzman dan reminerasyon, oubyen bann keksoz koumsa? Pour le moman, napa okenn diskisyon lo salary cut. So, mon napa okenn keksoz pour dir lo la. Apre ki i ti'n reponn kestyon dan Lasanble, Minis Hassan ti prezid premye meeting sa komite dirzans ki in etabli swivan en rankont yer State House avek Prezidan Ramkalawan. Latas sa komite se pour analiz kriz ekonomik ki pei pe travers ladan an rezilta COVID-19. I pou osi propoz rekomandasyon o nivo avek komite o nivo. Sa meeting bomaten konsantre lo fason pour adres polisi ki pou ede stabiliz to lesanz e lenflasyon. Plizyer size in ganny met devan, sa i konsern nivo to lesanz, lasistans pour dimoun ki mank lanplwa, travayer etranze, led a lavenir pour sekter prive, fason pour rod solisyon lokal pour komers e risk ki bann antrepriz Leta pe fer fas avek. Sa komite i enkli Sekreter Deta pour Finans, Plan Ekonomik e Komers, Patrick Payet, Sekreter Prensipal pour Finans, Damien Thésée, Sekreter Prensipal pour Plan Ekonomik, Elizabeth Charles, Sekreter Prensipal pour Komers, Celia Mangru, Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, Sef Egzekitif Biro Statistik, Laura Atim, Sef Egzekitif Komisyon ki sirvey lantrepriz, Georges Tirant, Depite Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Roma Edmond, e Kontroler Zeneral, Irene Croiset. Nou retourn lo travay Lasanble Nasyonal ozordi. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, i rekonnet ki kominikasyon e retar dan peyman serten servis ki'n kapab kree sa sitiasyon semenn pase ant bann prodikter lavyann e lakonpannyen Ferox. I ti pe reponn kestyon manm elekte pour Grand Anse Mahé, Waven William, swivan mekontantman bann prodikter lavyann ki'n ganny demande pour pey 500 roupi pour labatwar touy zot koson, olye ki 200 roupi parey ti ete avan. Minis pour Lagrikiltir in dir ki Lazans Lagrikiltir i dwa Ferox plis ki 3.9 milyon roupi e ki son langazman se fer sir ki sa peyman i ganny fer toudswit pour fer ki keksoz i deroul pli byen laba. Ferox i en lakonpannyen prive ki pe zer labatwar Ile Roche depi 2012. Sa labatwar i annan kapasite pour touy apepre 60 koson par zour. Bann kliyan ki enkli bouse ek prodikter i bezwen boukte pour kapab touy zot zannimo. Sa i akoz i annan zour spesifik dan lasemenn ki bann zannimo, ki enkli poul ek koson, i ganny touye. Ozordi, i kout labatwar 500 roupi pour touy en koson. Dan sa 500 roupi, 200 roupi i ganny peye par kliyan e 300 roupi i ganny sibvansyonnen par Livestock Trust Fund. Sa loperater labatwar i reklanm sa sibvansyon 300 roupi avek Lazans Lagrikiltir lo en baz regilye. Le 27 Oktob, Ferox ti enform son bann kliyan dan en let ki apartir le 1 Novanm 2020 pou annan en sanzman dan lafason ki sa bann kliyan i pey kou labatwar. Dapre sa let, kliyan i bezwen pey 500 roupi pour sak zannimo ler zot met lapwentman avek labatwar pour touy zot koson. Dapre management Ferox, en rezon ki zot in met sa bann mezir an plas se akoz plizyer kliyan pa respekte zot lapwentman. Dan plizyer repriz, zot pa'n turn up e an rezilta in fer lakonpannyen fer bann depans initil. Mardi le 2 Novanm 2020, ti premye zour ki sa nouvo mezir ti antre an viger. Sa zour, Ferox ti annan komann pour touy 45 koson sorti kot bann prodikter ki ti'n deza pey zot 500 roupi e rezerv zot plas pour sa zour. Sa 45 koson ti aktyelman ganny touye. Dapre Ferox, ti annan en group kliyan ki ti'n vin kot labatwar san ki zot ti'n fer okenn rezervasyon e okenn peyman pour touy koson. Sa ti kree en komosyon kot labatwar parey bokou ti vwar dan nouvel. Mr Speaker, fodre note ki letan sa sitiasyon ti arive, Ti napa okenn larzan ki Lazans Lagrikiltir ti dwa Fairocks pour loperasyon labatwar. Dapre rikord ki nou annan, Fairocks ti'n ganny peye tou le mwan. Lazans Lagrikiltir in fini deza pey li en total 2.3 milyon roupi depi komansman lannen. Dernyen peyman ti ganny fer le 20 Oktob. Nou bezwen met lo rikord kanmenm ki ti annan lezot peyman pour bann lezot servis, parey animal feed ek hatchery, ki pa ti ankor ganny peye. Mon minister pe fer demars pour rektifye sa problenm toudswit. E Minis Joubert ti osi reponn en kestyon irzan manm Lasanble Wallace Cosgrow lo size akoz ki gouvernman in met Departman Lagrikiltir, Departman Lanvironnman ek Sanzman Klima anba en menm minister, sa an relasyon avek sa ki in dir konplent ki serten bann fermye in fer kont sa. Mon pe fer laranzman pour zwenn avek bann lasosyasyon prodikter lagrikiltir dan sa prosen 10 zour pour pran kont tou zot bann konsern e apre travay avek bann departman ek bann lazans konsernen pour adres bann problenm ki zot annan. Vandredi menm, mon pe zwenn avek sa de chair Praslin e mon annan plan avan lafen semenn prosenn pour zwenn avek bann lasosyasyon Mahé e osi mon krwar i annan enn La Digue ki mon bezwen zwenn avek zot. Mr Speaker, desizyon pour Departman Lagrikiltir tonm ansanm avek Departman Lanvironnman ek Sanzman Klima dan en sel minister, sa en desizyon ki sorti kot gouvernman. Mon pa'n enplike dan sa desizyon li menm. Mon'n ganny apwente dan sa rol minis e mon konpran mon rol koman en dimoun ki la pour fer marse, fer fonksyonnen sa minister e ed li delivre lo bann target ki gouvernman in set. Lasanble in osi aprouv de mosyon pour kree de komite dan sa setyenm Lasanble, sa i Komite Maladi Transmisib, HIV e Drwa Lasante Reprodiktiv, e en Komite Medya, Lazenes e Kiltir. De komite ki ti deza egziste dan sizyenm Lasanble. Lasanble Nasyonal i repran son travay Mardi prosen. Prezidan Wavel Ramkalawan in asir bann etidyan ki pe ekspekte kontinyen zot letid lo nivo liniversite ki zot pou ale osito posib. Sa ti pandan en dyalog ki in annan avek zot bomaten. En dyalog ki'n donn sa bann etidyan sans pour met zot bann pwen konsern devan. Sa dyalog ki Prezidan Wavel Ramkalawan in annan avek bann etidyan ki pe ekspekte kontinyen zot letid lo nivo liniversite, in enn ki'n met bokou lanfaz lo lenportans loportinite labours ki sa bann zenn in gannyen. Sa i bann zenn ki'n fini zot letid pos-segonder avek bann bon rezilta, me depi sa, zot in swa ganny plase dan bann lekol kot zot pe ansennyen, ouswa dan lezot landrwa travay, an atandan ki zot kapab kontinyen zot letid. Nou a rapel ki akoz pandemi COVID-19 e problenm bidzeter, Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD, pa ti pe anvoy okenn etidyan aletranze sa lannen. La, Prezidan Ramkalawan, li, in dir ki ledikasyon i en priyorite lo son azanda. Alor, i neseser ki sa bann zenn i al etidye osito ki posib pour asire ki napa mank profesyonnel a lavenir. Zot ledikasyon i enn mon konsern, e depi sa moman kot ti pran desizyon lannen pase an relasyon avek zot scholarship, sa i enn bann size ki non selman mon'n diskite dan Lasanble, me in reste lo mon leker. Akoz ki mon enterese ki zot tou zot konmans zot letid, se parski si nou mank sa lannen, i pou fer ki pandan en lannen, 4 an pli tar, 5 an pli tar, e pour bann ki pe fer medsin, 8 an pli tar petet, kot nou pou napa Seselwa ki pou graduate. The chain, there will be something missing. Prezidan Ramkalawan in enform sa bann zenn ki an se moman i deza annan 20 labours dan nenport ki domenn ki gouvernman Emirat Arab Ini pe ofer Sesel, e sa bann zenn i devret sezi sa loportinite. I osi annan serten lezot pwen ki zot pe travay lo la, sa i enkli logmantasyon allowance ki sa bann zenn pe gannyen aktyelman e landrwa kot zot ganny plase an atandan pour fer sir ki i anliny avek karyer ki zot enterese ladan. Lo son kote, nouvo Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in ankouraz sa bann zenn pour pa ezite pour pran lansennyman konman en karyer an vi son lenportans. We would like to have intelligent student joining the profession. And each time I talk to, especially A-level student about that, you know, they look at me, you know, with all sort of faces. But I said, "Look, in less than 10 years, most of you in this room, within 10 years or 15 years, you will be having kids. And you will be looking for a good teacher. You will be looking for an intelligent teacher to teach your kids." Ansanm avek Vis Prezidan Ahmed Afif, Sekreter Prensipal Linda Barallon e Sef Egzekitiv ANHRD Nadia Loricourt, zot ti reponn kestyon sa bann zenn. We're just asking if ANHRD will be covering the IELTS fees. The agency pa cater. Akoz dan Bidze napa provizyon pour sa enn. But maybe it will be something, I don't know, ki kapab ganny diskite, me selman nou bezwen tenir kont aktyel sitiasyon bidzeter e ekonomik pei. Mwan osi, mon ti pe regarde pour mwan fer sa legzanmen. Independent School avek International School pa ti pe offer, zis Guy Morel Institute ki ti pe offer pour sa letan. E sa legzanmen ti sipoze schedule an Zen, me par lefe avek the whole COVID situation, i pa'n posib. Kot mwan osi mon'n vwar mwan mon'n miss out lo sa legzanmen, mon bezwen esper next year. Si ou'n fer A-level English, apre sa, parski nivo sa course i bokou pli ba ki A-level English, nou ava kapab sey regarde ki mannyer petet Sesel i ava kapab ganny exempted from doing that course. Mete i dir nou koumsa nou pe al tel mwan. Eski zot pou release nou? Akoz nou deza dan en lanplwa. E already nou pe tann koze ki sa bann manrmay in ganny scholarship, la napa personn pou met dan zot plas. Nenport etidyan ki dan sa sitiasyon, i pou bezwen ganny release pour li al termin, pour li al konmanse, al avans son letid. Ki annan sa intake in March, eski nou bann manrmay ki pe al Malezi, nou annan sa lasirans pour dir nou pou ale? All of our universities are waiting on us. Like, it's not that we're waiting on them. They were ready and prepared to take us this year. Mon anvi ki tou bann etidyan ki'n ganny en scholarship, malgre ki nou pe pas dan problenm ekonomik, zot bezwen al konmans zot letid. Nou tann bokou lanfaz lo dokter, lo ners. Me dan lasante, nou annan lezot sekter ki sitan enportan. Wi. Dan lasal, nou annan physiotherapist, nou annan social workers, nou annan menm dental assistant. Ki nou konsern, se ler nou ganny pour nou swazir nou lekol ek nou sertifika ki nou gannyen, bann kriter ki bann liniversite pe demande deor, nou sertifika i pa meet sa kriter, ki fer nou desizyon vin pli pti pti, nou bann lopsyon. The whole scholarship policy, the scheme, is being drafted into a bill, Mr. President. And already it is at AG's office. So there we've opened a bit to include most of the professional center for further studies. Prezidan Ramkalawan i dir i not bann konsern ki sa bann zenn in met devan e i pou esey adres zot atraver diskisyon avek bann lezot partner konsernen. Antretan, i kontinyen konsey bann lezot pour kontinyen fer resers e rod liniversite ki kapab ofer zot bann meyer kour, e sa i kapab osi enkli Liniversite Sesel. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in fer en vizit familyarizasyon kot Lotorite Lapes SFA bomaten. Minis Ferrari in dir ki i annan plan vin avek bann polisi adisyonnel pour konplemant travay ki SFA pe fer. Minis Jean-François Ferrari ti konmans son vizit avek en rankont ek bann manm board pour vwar en pe zot progranm e fason ki zot pe ede diriz Lotorite Lapes. Sa ti kot batiman Espace kot en trantenn travayer SFA in bouze tanporerman, antretan ki travay i fer kot batiman prensipal pour rezoud problenm mwazisir. La i annan bann travayer resours imen, statistik, lenformasyon teknolozi, procurement, e osi en unit ki annan pour fer avek kontrol e sirveyans tou bann laspe ki annan pour fer avek lapes. In vwar en pe pour li menm bann travay ki sa lotorite pe fer e en pe zot bann konstrent. Minis Ferrari i dir ki i annan plan vin avek bann nouvo proze pour konplemant sa ki Lotorite Lapes pe deza fer. Mon pa'n konstat bokou problenm, mon'n konstat bokou loportinite, bokou bon keksoz. Premyerman, sa ki mon'n konstate, se ki SFA i annan en lekip profesyonnel ki vreman eksperyanse e ki vreman well trained e ki annan en kantite lenerzi, en kantite lide ki mannyer pou pous lendistri lapes devan. E sa pour mwan i fer mwan en kantite plezir akoz se egzakteman sa mesaz ki mon'n vin fer pase kot zot, ki mwan mon vini pour mwan ofer zot sipor gouvernman pour bann keksoz ki manke. Par egzanp, i annan en gran demann pour later pour fer bann sa ki zot apel bann shore-based activities, dan transformasyon, dan travay pour gard, pour fer maintenance bann fleet bato, pour fer en kantite keksoz. Zot bezwen later, e later, parey ou konnen, i en komodite rar, e tou bann minister pe esey rode zot osi pour devlopman zot prop minister. Me mwan, mon pe vin lager en kantite pour lendistri lapes. Lo son kote, Sef Egzekitif SFA, Nicole Elisabeth, i dir ki in met plizyer size a latansyon Minis Ferrari. Pandan 2 mwan lo on the job, e ice ti en problenm. Nou pou met sa anba kontrol pour le moman. Nou invest en bon pe dan ice machine all over Mahé. Nou prodiktivite is close to 70%. Nou annan bann kasaz masin tanzantan, e peser i konplent en pe. Me selman osi, at the back of that, nou war pour dir nou pe spread the collection sites. Savedir peser pa bezwen desann anvil ouswa mont Providence toulezour. La nou annan La Retraite, nou pe al travay lo Glacis, Bel Ombre i deza dan plan, fini, pe marse. So, i annan keksoz pe al byen lo kote ice, selman i still en kontrent. Nou annan bann issues parey fuel, sa osi en kontrent, e nou pa kapab met nou lanmen fully lo 100% that everything is okay. Lo kote bann gro bato ki pran lo laponp, sa i okay. Me bann bato ki pran par tank lit dan petrol station, sa rekonsilyasyon avek zot fishing activity ki pe manke pour le moman, e close the gap. This is taxpayers' money. Mon krwar nou bezwen focus lo tir sa bann labi dan sistenm. An zeneral, parey mon dir, i annan issue lo inconsistency lo kote management of SFA. Tro bokou i vini, tro bokou i ale. Kekfwa i en hot seat. Me mon panse, avek mon leksperyans dan fishing industry, dan processing, e depi ler mon'n tourn Sesel, mon krwar mon stabilite dan SFA can be there, some discipline, and we can stay and push that management forward. Akoz i annan en bon team la, guidance and good governance is what is needed at the moment. Answit, i ti al vizit batiman prensipal kot por lapes, kot lezot travayer i ete. An tou, i annan 206 travayer kot SFA. Kot lasal formasyon, bann travayer ti koz ek Minis lo zot problenm mwazisi ki zot dir pe donn zot lagratel. I annan 3 an depi ki sa problenm mwazisi in komanse e Minis i dir ki SFA i annan en plan pour rektifye sa konsern. Zot annan en plan pour ki dan katriyenm kar lannen prosenn, setadir ver Septanm, Oktob 2021, zot in kapab fer tou bann renovasyon, tou bann netwayaz e met sa headquarters dan en fason toutafe apropriye pour zot kapab servi. Alors, bann resours i la e lankourazman i la pour ki sa travay i ganny fer. Parmi bann plizyer proze ki SFA pe travay lo la, i lenstalasyon VMS pour kapab konnen ki pozisyon bann bato pe lapes. En travay ki Msye Elisabeth i dir pe al ase byen. Nou travay lo VMS i konsantre lo bann pti bato artizanal, bann pti mini maye. Sa en proze ki nou fer sir nou anvi enplimante in full by 2021. Me selman nou pe ganny en pti proze, nou met 27 sa bann pti unit ki nou apel bann small vessel units ki nou pe mete lo la. Me selman nou pe ganny en pti problenm lo transmisyon pour le moman. Sa bann unit i sipoze ganny sarze toulezour. So ler ou al lapes, i sarze, ler ou tournen, ou sipoze resarze pour demen bomaten. Nou pe ganny en pti problenm la, pa pe ganny sarze enough, so nou pa pe ganny transmisyon. Sa mon krwar nou bezwen engage plis avek nou bann peser, nou bann stakeholders. Other than that, i pe al byen, menm lo bann bato sports, sports fishing, nou'n met trwa so far. Menm issue nou pe gannyen, me selman mon krwar sa nou pou rektifye avan lannen fini. Okour son vizit kot SFA ozordi, Minis Ferrari in adres plizyer lezot size e nou pou donn plis detay lo la dan nou prosen bilten. Minis pour Lendistri, Lantreprenarya e Lenvestisman in fer plizyer vizit ozordi, Sa i dan kad son progranm familyarizasyon avek bann lotorite e lazans ki tonm anba son minister. Premye vizit Minis Devika Vidot ti kot Lotorite Zone Endistriyel e osi kot Biro Standar Sesel. Lazournen Minis Devika Vidot ti sarze ozordi. Bomaten, Minis pour Lendistri, Lantreprenarya e Lenvestisman in rankontre travayer Lotorite Zone Endistriyel Providence. Pandan sa vizit, Minis Vidot in diskit avek bann responsab lotorite lo ki mannyer prosesis pour transfer later endistriyel pou ganny enplimante. Le 4 Novanm, Konsey Minis in pran desizyon pour fer en odit lo bann later endistriyel. Sa i akoz serten biznes i pa'n pey zot lokasyon avek sa lotorite. Minis Vidot in dir ki sa prosedir pou pran en pe letan. Zot in met an plas en moratorium le 4 Novanm kot Konsey de Minis konsernan industrial estate. Ki pe arive egzakteman? Eski en odit, eski bann keksoz ki'n konmanse pou arete? Se sa lentansyon nou vizit isi, nou pe antreprann en travay pour nou zisteman analize, regarde ki pozisyon, ki louvraz ki IEA in konmans fer, e from la nou pou kapab deside egzakteman kwa ki bezwen al ganny fer pour move devan. Eski zot annan petet deza kelke lide ki zot in reflesi lo la? Tou sa pou depan lo keksoz ki nou pe etabli la an se moman, lenformasyon ki nou pe al ranmase, keksoz ki nou pe al gather, so tou sa la pou depan lo la. So nou bezwen zis atann. So bezwen donn nou zis en pti pe letan zis pour etabli, nou bezwen servi nou letan la pour asize, regarde kwa, parey mon'n dir oparavan, kwa ki'n ganny fer, louvraz, kantite louvraz ki'n ganny fer e kantite louvraz ki reste a fer. Alor, ziska ler nou vreman fer sa legzersis, nou pa pou konnen. Apre vizit e diskisyon avek Lotorite Zone Endistriyel, Minis Vidot in al kot Biro Standar apremidi. Sa vizit in en lokazyon pour familyariz li avek travayer sa lenstitisyon e osi travay ki zot fer. Minis Vidot in dir ki Biro Standar i vreman enportan pour pei e sirtou bann biznes ki anvi eksport zot prodwi. I ti a kontan vwar plis bann zenn syantis e teknisyen Seselwa dan louvraz. Ki mon pe vwar keksoz ki en pti pe pli enportan pour al touse la, se an regardan bann prodwi lokal ki nou biznesmenn, nou bann antreprener i anvi eksporte, e nou vwar ki SBS i kapab donn sa sipor avek nou bann biznes in terms of pour zot akredit sa bann samples of sa bann prodwi pour fer ki i ariv en nivo ki pou kapab meet market enternasyonal. So, nou pou rely en kantite lo SBS. So, mon pe foresee ki dan lefitir nou pou travay close kolaborasyon between, fer sir tou nou bann agencies i mars ansanm, i travay ansanm pour ki nou kapab achieve sa lobzektif ki facilitate the ease of doing business pour nou Seselwa e ki ed zot pour ouver laport pour eksportasyon. Ansyen Prezidan Danny Faure in dir ki i pou servi biro ansyen Prezidan pour kontinyen fer travay pour Sesel, sirtou lo kote enternasyonal. I ti pe koz dan en gran interview ki SBC in fer avek li en pti pe plis ki de semenn depi ki in sorti State House konman Prezidan. E ler mon dir fer travay pour Sesel, dan mon lanaliz, se ki ou regard bann risk. Dan lavi, i annan bann risk. Nou apel sa bann risk ki ba, bann risk ki milye, apre i annan bann risk ki o. E mwan mon pou antre dan bann risk ki o, ki napa nanryen pour fer avek gouvernman. I annan pour fer avek bann lafors eksteryer ki nou pa kontrol. Par egzanp, ozordi nou pe koz lo COVID, me pli gran risk pour limanite ozordi, se sanzman klimatik, bann problenm lanvironnman. E sa i enn bann keksoz ki pandan 4 an, mon'n koz en kantite konman Prezidan, mon'n etabli kontak avek plizyer lorganizasyon enternasyonal, e mon'n dir avek Prezidan Ramkalawan, sa i enn bann tenm ki mon pou travay pour Sesel, akoz mon war en kantite risk lo pti Sesel. E i enportan ki nou kontinyen fer en lalyans pour nou kapab ganny bann dirizan lemonn pour konpran ki bann pti pei parey Sesel, nou dan en gran risk si lemonn pa fer nanryen. Msye Faure in osi koz lo plizyer lezot size e SBC pou pas sa interview Zedi swar lo SBC 1 apre Nouvel Sports dan 9 er. Lakonpannyen konstriksyon Vijay in konmans prosedir pour li fermen, sa apre ki Lakour in ordonn li pour pey lakonpannyen Ris Eastern European Engineering Limited 20 milyon ero. Lakonpannyen konstriksyon Vijay e lakonpannyen Ris Eastern European Engineering Limited, EEEL, ti ankour bomaten. Sa ti annan pour fer avek en laplikasyon ki lakonpannyen konstriksyon Vijay in fayle avek Lakour Siprenm kot in eksprim son lentansyon pour fermen. Lakonpannyen konstriksyon Vijay in deza fini pibliy son lentansyon dan Gazet Ofisyel date le 3 Novanm 2020 e osi dan zournal Nasyon anliny avek Companies Act 1972, lalwa bann lakonpannyen, e Insolvency Act 2013, sa i lalwa konsernan bann ka kot en endividi ou biznes i dan difikilte finansyel e pa kapab pey son det. Lakonpannyen konstriksyon Vijay dan prosedir fermen apre ki'n perdi son rapel resaman kont desizyon Lakour Siprenm ki'n ordonn li pour pey EEL 20 milyon ero konman konpansasyon an relasyon avek proze konstriksyon lotel Savoy ki Vijay ti ganny kontra pour fer. Lakonpannyen konstriksyon Vijay e EEL pou retourn ankour le 19 Novanm kot ziz pou mansyonn dat ki sa ka pou konmans ganny ekoute. Antretan, le de parti bezwen fini soumet bann dokiman neseser avan ki sa ka i kapab konmans ganny ekoute. Se avoka Raja Sundaram ki pe reprezant lakonpannyen konstriksyon Vijay dan sa ka, tandis ki EEEL li i kontinyen ganny reprezante par avoka Alexandra Madeleine. Sa ka pe ganny ekoute par Ziz Melchior Vidot. E nou annan zis en pti koreksyon pour fer an sa ki konsern sa komite dirzans ki'n etabli e ki prezide par Minis Naadir Hassan. En lot dimoun ki lo sa komite se Sef Egzekitif SRC, Madanm Véronique Herminie. Nou kontinyen avek lezot nouvel. Travay Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal ti konmans 9 er bomaten ozordi e ale ziska apre 4 er. Bann sesyon bomaten ti an prive e se ti plito bann temwen ki ti pe reponn kestyon dan bann ka ki komisyon in fini konmans fer lanket ladan. Ler sesyon ti repran 2 er apremidi, bann sesyon ti pour piblik e Nicolas Labiche ti reponn kestyon konman en temwen dan ka lanmor David Sopha. Nicolas Labiche ti al devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal konman temwen dan ka ki Jerry Sopha ti'n prezante an relasyon avek lanmor son frer David Sopha, ki ti'n sove dan prizon avek en lot prizonnyen. Komisyon ti dir ki dapre Jerry Sopha, Labiche ti'n asiste sa de prizonnyen ler zot ti sove. Dan son temwannyaz, Nicolas Labiche, ki ti en drayver taksi, i dir ki sel lasistans ki ti donn Sopha ek sa lot prizonnyen se pour anmenn zot La Misère en zour swar. Labiche ti dir i pa ti okouran si Sopha ti'n sove dan prizon e ki i ti aprann sa lo stenn taksi pli tar. I ti raport son lenplikasyon avek zofisye lapolis kot kordgard Beau Vallon. And so you went to the police and reported it. Did they take a statement and everything from you? Zot ti mark dan liv next day. And did you hear what happened to them subsequently? Wi, apre mon tann lo televizyon, ti dir in ganny touye a Pointe aux Sels. Dezyenm temwen pour al devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon avek Linite Nasyonal apremidi ti Norsi Dick. I ti dabor donn serten lenformasyon dan ka lanmor Marjorie Baker. I ti osi en konplenan dan son prop ka, letan i ti dan kaso ou prizon, kot i dir i ti ganny viktimize, tortire par zofisye lapolis e militer, serten ki i dir in mor, lezot i ankor vivan. Ver lafen sesyon, Norsi Dick ti osi donn serten lenformasyon lo fason ki David Sopha ti sove dan prizon. I dir ki dan ver 7 er diswar dan prizon, bann prizonnyen ti regard film Lady of the Rose, e i krwar ki se sa letan ki Sopha ti profite pour sove. David ti ganny lasistans avek sa bann dimoun ki ti ek li dan kaso. Akoz ler mon ti al kot i annan en baro antre, ler mon ti antre laba anndan, mon war pour dir zot in koup, ti annan mon krwar omwen de feray zot in koupe, feray pa groser, zot in koup de. Zot ti ganny lespas kouma, zot in sorti. Fason ki David Sopha ti mor, sa komisyon i ankor pe fer lanket. Aparaman ti annan en loperasyon pour rod li apre ki i ti'n sove. Lenformasyon ki nou'n gannyen, i ti en loperasyon ki ti pe ganny lead par lapolis. E militer, zot ti la pour asiste dan sa loperasyon, me lapolis ki ti pe ansarz sa loperasyon. Me parey in dir, nou pa ankor fini ekout bann temwen, anmezir nou pou kontinyen ekoute, la plis leklersisman pou kapab gannyen. E sesyon TRNUC kontinyen demen. Air Seychelles in ganny rekonnet konman meyer lakonpannyen aeryen pour lannen 2020 dan Losean Endyen par World Travel Awards. Sa i en lenstitisyon ki baze Lonn e toulezan i rekonnet bann laliny aeryen, performans bann laliny aeryen dan plizyer parti lemonn. Apard meyer lakonpannyen avyon dan Losean Endyen, Air Seychelles in ganny pri pour meyer lakonpannyen avyon pour klas biznes dan Losean Endyen e in osi ganny pri pour meyer lekipaz parmi bann lezot lakonpannyen avyon dan larezyon. Dan edisyon World Travel Awards lannen pase, se ti Air Mauritius ki ti ganny laplipar pri pour rezyon Losean Endyen. Sesel pe zwenn larestan lemonn pour obzerv en minit silans alokazyon lazournen larmistis demen 11er bomaten. SBC osi pe partisip dan sa levennman kot zis 11er bomaten, Radio Sesel, Paradise FM, lasenn televizyon SBC 1 ek SBC 2 pou aret tou zot progranm pandan en minit. Lagreman larmistis ki ti met en lafen avek Premye Lager Mondyal ti sinyen 11er bomaten le 11 Novanm 1918. Nou rapel ki bann aktivite ofisyel pour komemor sa lazournen isi Sesel ti fer Dimans avek en lanmis, en seremoni depoz kouronn kot Senotaf dan simityer Mont Fleuri. Termin sa bilten, mersi pour ki'n swiv e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm SBC.